Tarsius adalah pemburu kecil yang sangat efektif di malam hari. Tidak seperti hewan lain, Tarsius tidak bisa menggerakkan bola matanya. Sebagai gantinya, mereka memutar kepalanya hingga hampir 180 derajat untuk melihat sekitar. Kemampuan ini membantu mereka mendeteksi mangsa tanpa banyak bergerak. Saat target sudah terlihat, Tarsius akan melompat dengan cepat dan akurat. Serangan ini biasanya berlangsung dalam hitungan detik. Dengan kombinasi penglihatan tajam dan kecepatan, Tarsius menjadi salah satu pemburu malam paling efisien di hutan.